Perkenalkan, nama saya Karissa Ivana Santiago, NIM 2005-1030, kelas AB2, nomor absen 01. Di sini saya akan membahas tentang sumber histori sosiologis politik tentang identitas nasional Indonesia. Menurut sumber histori sosiologi dan politis, kita terlebih dahulu akan mencermati dua jenis identitas, yakni identitas primer dan sekunder. Menurut Tilaar tahun 2007 dan Winarno tahun 2013, identitas primer dinamakan juga identitas etnis, yakni identitas yang mengawali terjadinya identitas sekunder, sedangkan identitas sekunder adalah identitas yang dibentuk atau dikonstruksi berdasarkan hasil kesepakatan bersama. Bangsa Indonesia yang memiliki identitas primer atau etnis atau suku bangsa lebih dari 700 telah bersepakat membentuk Negara Kesatuan Republik Indonesia dengan menyatakan proklamasi kemerdekaan tanggal 17 Agustus 1945. Secara historis, khususnya pada tahap embrionik, identitas nasional Indonesia ditandai ketika munculnya kesadaran rakyat Indonesia sebagai bangsa yang sedang dijajah oleh bangsa asing pada tahun 1908 yang dikenal dengan masa kebangkitan nasional bangsa. Indonesia nasional melalui perkembangan kebudayaan Indonesia telah dilakukan jauh sebelum kemerdekaan. Menurut Nunus Supardi tahun 2007, Kongres Kebudayaan di Indonesia dilakukan sejak 1918 dan diperkirakan sebagai pengaruh dari Kongres Budi Utomo tahun 1908 yang dipelopori oleh Dr. Rajiman Widyodiningrat. Kongres Kebudayaan 1 diselenggarakan di Solo tanggal 5 sampai 7 Juli 1918 yang terbatas pada pengembangan budaya Jawa. Kongres Indonesia 1 diselenggarakan tahun 1938 di Solo. Setelah proklamasi kemerdekaan, Kongres Kebudayaan diadakan di Magelang pada 20 sampai 24 Agustus 1948 dan terakhir di Bukit Tinggi, Sumatera Barat pada tanggal 20 sampai 22 Oktober 2003. Menurut Tilaar tahun 2007, Kongres Kebudayaan telah mampu melahirkan kepedulian terhadap unsur-unsur budaya lain. Puncaknya, para pemuda yang berasal dari organisasi kedaerahan berkumpul dalam Kongres Pemuda kedua di Jakarta dan mengumandangkan Sumpah Pemuda. Pada saat itulah dinyatakan identitas nasional yang lebih tegas bahwa bangsa Indonesia mengaku bertanah air, satu tanah air, Indonesia, berbangsa yang satu, bangsa Indonesia, dan menjunjung bahasa persatuan bahasa Indonesia. Indonesia menunjuk pada identitas-identitas yang sifatnya nasional. Di sini ada satu contoh video yang merupakan sikap warga negara Indonesia yang tidak mencerminkan identitas nasional dengan cara mereka sering menjelek-jelekan bendera negara kita, yaitu bendera merah putih. Julia itu sudah tidak bawa eksistensi. Kenapa emangnya? Ini nggak boleh dipermainin, soalnya ini merupakan lambang negara Indonesia. Ini merupakan ciri nasional negara Indonesia. Dan ini merupakan bendera Indonesia. Jadi tidak boleh dipermainkan atau kamu menggunakannya secara sembarangan. Jika ada yang melihat, kamu akan dikenakan pasal dan kamu bisa terjerat hukum. Ini harus disimpan dengan baik seperti ini dan begini, agar nanti pada acara-acara berikutnya atau ada hari-hari besar negara Indonesia ini bisa digunakan dengan baik. Silakan kamu mencobanya, melipatnya dengan baik. Ya, seperti ini bagus. Jadi tidak boleh lagi ya untuk mempermainkan bendera kita atau menggunakannya secara sembarangan. Lebih baik kita simpan dan kita jaga agar bisa menjamin kelangsungan negara Indonesia. Oke.